Mireng tabiriba pumnamangpu Gorbachov na hanmakta da taram okchari. Ngasigi video asidi Samsung Galaxy S21 Fan Edition hariba phone asigi camera review gi video ni. Video asibu mireng tabiriba singna video asibu like topsinba share tobiba amadi channel asibu subscribe tawriba singna channel asibu subscribe topsinbiramu. Ngasigi video asi matang asida hugjaragi video asibu loiba phawbutang mireng tabiyu. Phone asigi camera gi layout si koina hamba hek ubaga koigi phone asigi structure is the laiba asigi mawong da ure. Sina 1x sina sumdagi normal koigi 12 megapixel gi camera aduni asiga 5x asina 0.5x asina koigi ultra wide camera ni aduga 3x asina koigi telephoto lens aduna koigi portrait gumba photo kapa matamda hen object si amuke hena koigi zoom toksalaganda nungai henba yeng matamda yam phajana uba phangi aduga camera se kapa matungda koigi sample si kamai tawge haiba mode ahum sida ultra wide ta aduga normal da amadi koigi asigi portrait ki zoom oiba image sidana matau gram tawge haibina chingba sing asigi camera sample sing asi video asigi maning thang basaruk talo shalakpada soidana maki hapcharke aduga hairiba camera asida koina zoom si 30x phawba optical zoom yaba 30x phawda koigi optical amdi digital zoom ani se combine to sunaraga 30x phawwa ai hariba sida koigi moon photography haidana numidhangi matamda masi aina capture hoba photo ni masigi sample se su aroiba matamda koigi video asigi lo shalakpa saruk soidana maki hapcharke aduga camera sida normal mode amasung atopa mode kya da video si makhal makha yamna number yakhre video number gi damakta haijaba taraga di video gi option sang matamda koigi sida leiriba si 1080 30 fps ta number yaba 60 fps ta amadi makhal makha kya ge ultra 4K 30 fps pau 60 fps pau da support to wadum camera amadi oire masigi video si su video ina namla kanda koigi matik matik tang share tawjar ke video gi quality sina matau kram tawgi habdo aduga camera gi option sing ase koi more da changa kanda leiriba sing ase slow motion yaure pro mode da koi iso fix tawba atoba topa night mode yaure hariba night mode da sisu adum numidangi matamda camera ka pas matamda sina matamda yam seng namasung nungaina uba phangi aduga ge hyperlapse aduga food vlogging gumba tawba kanghu singna ge food ki video namba matamda hena fazaba footage sing uba phangbigani aduga slow motion super slow motion na chingba aduga dual recording hariba sina koi camera je maning mamang muktada maning su mamang su anima uba yaba adugumba camera gi features asi adum yauri masi hariba features sing asi hojiki matamda camera amagi oina tangai fadaba changda yadaba haiba tare kogi record tawu matamda sinaba yaba adum yauri portrait ki object sing asi matau karamna photo kap matamda portrait photo ama logu matamda kamna sengbage haibadudi tongana maning de kogi kapaba matungda photo kapaga ge photo sample oin hapchar ke aduga hojiki oina di camera sing asi ngasi phawda aina haidiba phone asi ge camera dagi sinaba photo amasung video sing asi adum mayek seng na amasung nungaina sinaba ure camera gi damakta domna lupa lising kuntra phawgi manungda haiba tare lupa lising kuntra dagi na kuntra manga nifu phawgi range ta garumba phone ama afaba phone ama leina bagi damakta yengbiram bataraga di haidiba Samsung Galaxy S21 ge fan edition haidiba photo phone asi so adumak sinaba yaba leiba yaba sinaba yaba afaba phone amani haijaba tare masigi phone asi ekoi matau karam tawbuge amasung camera ge video ge sample sing asi soidana maki mayamgi amuki hena khangnabagi damakta skilo salakpa sarukta soidana maki uba phangbigani loinana hairiba koigi phone sida open camera gumba si install tawraga Google Cam na chingba sing asi so dumak sinaba yai asida koigi open camera support tawriba sida domna external microphone gumba hapaga video gumba recording taw matamda su hena video ge koigi sound quality su asu nungaiba aduga audio su yamna clear oina sengna taba yanabagi damakta adugumba feature sing su yauri open camera support tawba sisu apaba feature makhalamani haijaba tare aduga camera si hujiki oina di thungi normal mode asida dum ngasi phawbada sinarakba koigi kapiba photo sing gi sample sing asi aduki matik adum phana uri hariba phone asi sinabada camera gi damakta di haib tare koigi camera review oibanina atopa feature sing gi matang dadi thoina panjaroi ge aduga camera gi damakta di hariba phone asi hujik phawbagi matamda adum afaba camera gi phone ama ori masida gaming natragana atopa topa function sing gi damakta di toina compare tawraga yengjarudabana hariba sida thoito hendokna afaba amasung phataba haibadu gi matang dadi comment thoina tawjaroi ge adubo camera khakte ki oiba review ni na masi camera gi matang da ai gi oiba opinion phongdokso haiba taraga di masi camera gi damakta lupa lising kuntra manga phawgi manungda leiba yaba phone amani haina video sida mayam gi damakta suggest tawjari amasung video amasung camera gi sample makata na yengminas Hauzik namjariba video sina koigi Samsung Galaxy S21 Fan Edition hariba phone asigi masagi oiba inbuilt microphone da atopa external microphone hapsan da bida namjaba video ni masi 4K 30 fps
4K 60 FPS amasung full HD da 30 amasung 60 FPS ki video fawo support toy hojik namliba video sina full HD 30 FPS ki video ne masi optical image stabilization support toba camera ama oibana masigi camera si aina hojik namjari basi chatlibani amasung aktang kitang khara thuna chasalaga amasung chen bagi mong da tawraga yengba matamda optical image stabilization asi karam yamna faba optical image stabilization pibage habdu mayam yeng tabiribana singna soidan maki khangba phongbigani maram aduna amtang haibetang chelaga yengjaba tare hojik cheliba asi optical image stabilization asi matau karamna ubage habdu miyeng tabirba singa yengbiraga masigi decision lobiyo hojik namjariba video sina Samsung Galaxy S21 Fan Edition haiba phone asigi 4K 60 FPS ki video ni haiba video sida su optical image stabilization si kam yamna fabano amasung object focusing se koi gi anakpa object sing se focus kamaina tawge gi mamang da lak se dum focus adum phajana tawe aduta sunatana haiba koi video gi sample sing asida uriba color height patare koi sky color system bluish color natragana white ki cloud machu na chingba cloud ki machu sing amasung atopa asangba mana singi loinana koigi lei gumbagi color sing ase adum normal koigi natural color oina uba phange masida yamna ka hena machu si henjanna ngauthokpa natragana green machu si hena green ocean bagumbadi thoidokna ude hejaba tare atopa object kya da focus tawraga yeng matamda koigi u mamang da leiriba koigi lei sida su mana focus tawbugi chang aduga matau karamna focus tawbugi auto focus ki mawong si su adumak phai masi focusing asi yam phajana tawi hejaba tare miyeng tabirba singni hena camera gi result asi output asi अखोगी प्रोसेस तौर मुतुंग दा एडिट तौर कांदे उबा फंगबेगनी अदुगा अतोप ऑब्जेक्ट सिंग हाइजबा तारे अखोगी आर्टिफिशियल ऑब्जेक्ट कुंबा असगुंबा ऑब्जेक्ट सिंग दसु फोकस तौबगी मोंग से याम फजना फोकस तौवे अखोगी माइक्रो हाइबा तारे यामना ऑब्जेक्ट सिंग याम नक्सना चंगसला फावदा वीडियो सिन ममतमदा फोकस फजना तौबा अदुंबा मदि उबा फंगी मसिनातना अतोपा 4K nataba अखोगी 1080 60 FPS तसु वीडियो अमतंग नमगा वीडियो की क्वालिटी से अमुकी हेना मतौ करम तौबगी हाइबदो मयाम पुना येंगमिनसि हाउसिंग नमजरिबा वीडियो सिना 1080 60 FPS की वीडियो ने अदो ऑब्जेक्ट फोकस तनतना अतोप ऑब्जेक्ट फोकस की मतंग ददि ममांग दसु याम तोइना पंजखरे अदुगा हाइरेबा स्टेबलाइजेशन गिसे अखोई चेनबा मतम नत्रगना चटलगा नम मतमदा अखोई इमेज याम शेकी ओइबा ओइदबा हाइबसे आई होजि कन्ना चेंजरिबने अदु चेनबा तारगसु आइना येंगबा मतमदसु ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन से फजना तौबा मालना ओइ अदुगा करिगुंबा आउटपुट दसु मयामना मियंग ताबिरबसिंग हेना खंबिगने कलर एक्यूरेसी याम फजना ओइरे अदुगा अखोई ऑब्जेक्ट ता फोकस तौबगी चांग से फोकस फजना तौई अमसुंग हाइरिबा अखोई फोन असि जूम से ऑप्टिकल अमसुंग डिजिटल अनि से पुनसल 30x फाव जूम तौब याय मसिसु अलाप अखोगी दलैबा पोट अमतंग ऑब्जेक्ट अमतंग जूम तौसलकांदा कैम यामना जूम तौब क्लियर ओइना सेंगबा हाइबदो अमतंग येंगमिनसि अखोजी हाइरिबा फोन सिगी कैमरा से 30x फाव अगे फोटो ओइना काफा मतंदा जूम तौब याय हाइबसि कैम यामना जूम तौब याबनो हाइबदो अमतंग येंगमिनसि कैमरा से ओइना लैब मतंदा होजि ममांगदा उबिरिबा मोबाइल की टावर से मसिमदा जूम तौसलगा येंगजगे होजि फावबदा जूम तौबदा 3x 5x ता लेरे हजिकी 5x ता लेरिबा इमेज सि मोबाइल की टावर्स ता उरिबा अखोगी एंटेना बेंसिंग से दुम फजना उरि हाइब तारे मसि मखा ताना मो खै 10x फाव गतंग जूम तौसलगांदा काम सियंगबनो हाइबदो येंगमिनसि 12 10x ता लेरिबा फोटो सिना सिने अदुगा मथक थंबगी एंटेना से ओइना तौजरके अदुगा 20x किदा लेरिबा फोटो की क्वालिटी से सिदा लेरे अदुगा लास्ट ओइना 30x फाव जूम तौसन बे हाइरिबसि जूम तौसन बसि फोटो कापा मतमदा खक्तदंग जूम तौब याने अदुगा वीडियो कापा मतमददि कोई वीडियो नंबर मतमददि 10x फाव दगी हेना यारोय दन लाइरिबा फिबम सि मयामने हेना येंबिरिबा मयामने खंबिगने कोई अरापदा लापख्रबा हाइजबा तारे कोई मोबाइल की टावर से हाइरिबा टावर सिदा जूम तौसल येंग मतमदा मथक्ता लाइरिबा एंटेना सिंग असि अदुम मयेक सेंगना उबा फंगे फोटो कापगी दमक्तदि जूम क्वालिटी से दुमक फगरे अदुगा नुमिदांगी मतमदा कोई मून फोटोग्राफी कोई थागुंबा पोसे फजना चिंगसलगा अदुम नमगा काप याय हाइबा तारे फोटो से मसिगी नुमिदांगी मतमदा थादा कापकिबा फोटो सो ए सैंपल ओइना वीडियो सिगी रोसलप सरुकता हाफचरके
Masining asigi Samsung Galaxy S21 Fan Edition hariba phone asigi camera review ki video asibu miyang tabi ba singna video asibu like to sinbru channel asibu subscribe to ba singna su channel asibu subscribe to sinbru tungda su asigum laba nungai ba video kya yang bina bagi damakta channel asibu subscribe to sinbiba amadi notification bell da nabiba kaubiganu ngasigi oina di video asi matang stilo sinjari channel asida pipining ba suggestion leba taraga su ngasi video ki comment section da su soi den biramu mayamna birak pa comment sing loinana anouba video mapudun lakun nabu na jagi ngasi oina di video si matang stilo sinjari tungda nabu video amada amuk thenarasi matam adu faugi damakta di mayam punamak gi kaina bagyata ni jari